Nangi thamoy kanmali Basanta do masakti phajabani he angang oijaraso ainadi sahi mari mangadi halamgani aina marup khara ho sendoi khara cha paisa talaklibase phanadi kuire luhongladi ahun pot kase tikthaba makhai puba yarani nupana maroma laitriba tawrisi kanamtanadi khangbiba nate do Fajabi Haima Nangdi Mangonchida yam nuaina buleramina Ho aise nangi marup paisa do changna na su hunba ngamdre ngasi khara piramgena laibani Taibomsa nang lakti laidana aidi marup to phangdokhraga kawkhraboi ningure marup sibu matam sana sana hundrisibu karigino Ibema aine hena huningini ne farak amata dana tawribani ibema Taibomsa marupu phangdokhraga farak taina hulloi haisibu taibomsa sarukto kanana hunina khalino ai sibu paisana soroga laibro Oh yarese ai mathangdagine matam chana sana hulakna batoroge handaki simadi lahoro ibema Taibomsa numit humni chonda bagi lupa chawnga jori hapamo natradine ai paisa do lahoba ngamoy Ibema nambu farak amata dana tawrini ne fine dumadi haptana batorodana Yaroy ko Taibomsa fine hapradi ai marup paisa se lahoba ngamoy na adum pairaga sakho Bema nang hek ngangna basdi bako farese ai jori du chu hapamage As nungaireda lupa chawnga jori phange ahawba macha yarani marup singse phangdokhraga kanamata hulakni khangdeba phone tawre paidi mayum da chatlaga thaudaba yaroi dori aine amukta thaurukhige Fajabiya nang leiramba yam phare inamase nangonda wa amata haidi haidana laini Kai lerege inama aise thabak chathoke haidana tawrambani inamana laidugi maramda sat hairo ai yam thengthaba yararoye si phanik ne mayik naiba inamagi upudagi puthorakpani ngasi se hapta hunba numit tarami aduga aidi paisa somta leitraba kai phanik noinama aina ne yam paame haidana leihobani mayik naibase lupa lising amaga chamnga da lobani aine tangkhai amadi tarage ado nang tangkhai di pibiro sise lahoro haigi tawbani kai noinama karangkan gi phanik no as inamai phanik sidi satnadraba sumalida aidi pamdebo kaidawdoino ai busi lawraga Fajabiya inamagise tangai phadadana tawbani nang simatadi lawbiyu kaidawrage inamana laude yade hairagana lupa sangwa se paikro ai sidagi hena piningai ga leite satnadraba phanik sibu aibu kaidawdoino fare ibema ainya adu paikrage kayada mabukjen piiba nupino asuk phaba phanik sibu lupa chatret tasu suna pibiyo haibani hek pirakteda fare ngasigidi sina konanaba sinba haibaduni Ho isi beton leitro Haima Fajabiya nang lairo aise nang nanakta lake tawraga paisa do farak tadana leiraba adunani nang sawganu ko lao sida phamu lao Phambaga lairi isi beton karino marup sibu phangdokhraga hekta hulaktriba siba Ibema ai somna kanda ana e yaudana tawrini ne Ainya soidana hayeng lahangchitla hulage Karino je beton hayeng pige haira hangsit pige haira chap chaba numit amadi haibe yaidana aibune sin kanbi isau langbisu tahalakanu marup to phangdokhraga matam chana hunbiradine sumaina kaisu ichi hoida ngangoi Fajabiya nang saurano nang saurido chumme ichi su khange ado upai leimandadana tawbani Yare deise
Marup paisa thauraga noi mungi ana yeki awa ana gi wari lidana leire. Aine madu tage haidana lakba nate. Ai chatle athuba matamdane marup paisa do thinbiro. Yum panjero yade chachero haibasu yade nungshimagi saktamna kauri aibu kauri nungshimagi manata. Fajabiya ina mala iye. Haima ina ma kai lerage. O aduburo ina ma se nangonda karino mata thamge haidana la ini. Kaino ina ma kaino thamdoibo. Tay nateda ina manapura iba korfu se nangonda tha mukta bandan thamge tawbani. Nangbu paisa ga leibro. Ina ma se anaba hangba ma satta yadraba adugini. As phanadum phare. Korfu sidi yam sawinya. Phansu phajai. Aige awun pot oibe yarani. Masidi lahodaba yade. Inama gidubu sel kayano. Ay sel di yam na laite. Ibima yamba nateda lupa lising ang makaktang piro. Inama niya tha sige manungda handok na batawge. Hoy inama se paibi kro inama sida layre. Ichan laibagi niya ako'y se mi atopada hangnadrabani. Yam nungaire. Inama chatle ko. Hoy inama ay lehore. As korpu sidi chawgreda. Phana marom phajariba. Hayeng ahun pot maraktaga hapadi tarang kaya di phajaranya. As pami boy di yamna. Iche Fajabi, korfu da yengaga nofet tawidubu kaigino. Hayeng se marup ni ana ise paisa thin balain. Ay ma, basanta nang lairo. Ay di nang lakbagam to hodredana. Se mora sida phammo. Iche Fajabi, se hayeng marup ki paisa ni. Ipwadani marup chaang nai na hulay se. Marup yaudringay dana paisa thilakpase nang khakta ri bungo. Adu iche, aise marup chu changai na hunjabani. Adu aigi marup phangwa matamdasu numittu da bibiu ko. Pidadi kaino. Ipwadawna marup paisa hunba nungaiba kanabu lairige. Hoi phare iche dudi ai hallage. As chimban thongdana ipwa masaksi uragana thamoise mathum marang hek hauba. Gyan ga tade da Fajabi aise. Inthokna Fajakhre dago pasanta nangse. Nong magi sahi na maro mahap kalayba. Nupa na maro malaytriba. Pamjaba nupa sina angang ay ni sahi mari mangahan ba. Pungdok pasungamdaba. Tallida Fajabi egi laybakse. Basanta sibu ako'y gilonggaw halamadi kiyam phanya. Lai nangsu phatmande he. Haima, Fajabiya, ina mala iye. Karino, natumta murum sonda na layramidubo. Ina malakpaga amta uholdre. Kay lerage, ina malakpa bo. Adubura, nangonda ina bandhan thamba korfudo, adu handoke haidena lakpani. Kaino da inama, adugi korfudo di handokpa yararoy. Karigino Fajabi adudiya. Inamagi korfudo Sendoi na ayawgre. Hanbadanya kaya nungairaroy. Ibema Sendoi kaya no inama hapamage. Inamagi luhongbada yaoropa korfuni. Ima ipa na niya yamna nungsina hapirakpa. Inama korfudo hanba sungya yararoy. Mado aigi oirabani. Inama na niya handa yade harga na niya lupa lising tarapi biramo. Karino ibema Fajabiya lupa lising amada banhan thamba korfudubu nang lupa lising tarapi yo haribadubo. Nangbu ngawrabo. Ngawba nati nama aini hairise yaraga lawbiro yadraga ne to. Karino ne masile sabisibo nachin kan malibe manang. Migi mapot adok yamna pamlidubu karigino. Nawanay baga amata khangoy nang. Yari nama hanbikro. Iwanay ba khangira khangoyra mado aigi laybakni. Inama lengbiro. Haima, asangbiya, nangbu kadayda chatloyno? Iche tombiya, ay Fajabi hoyda chatlubani. Ibeto nabani di sida kaidawramino. Kaisu tawdeda nungsanaga sabasida yumda layba ngamdadana swai urumsida ngaihak thorakpani.
Kadai da chaloino nangbo? Iche Tombiya, aido Fajabi hoida chatlubani. Ainane nahan achinba magi aigi korfudo banan thamba. Adu handoke haidana chatlubani. Adugane handoke hekta yaraktabai wani. Tauni madugi leisabi aribi tonglambido. Aisune nahan nongma hapta honingai leitadana mangonda mayek naiba ama yonba chatluye. Adugane lising ama changa piba phanek to tangkhai do resu pibira o haiba yada khai lupa changa khakni piraga thadore iba. Madugi leisabi do mabukche lontongna pikraba. Aishuni ne Iche Tombi. Marup paisa phangraga hulakte haidana yumda laaga yam thina ni ngangamisi. Aidine kai haidano haifam khangde. Leitabani ne mana ngangbado tumina dum tare. Madugi leisabi do mayum panba khangbagi wadi leite ko. Lana maram moiraga marupsu tauba yararoi haidana thingkre. Sendoi su amata khomba yadre. Kokse sadawriga tawrise. Ibima nangna matha sadana lando loirakadaba nate. Ungdana laidoi saruk imana tawrise khara yausulura. Sieng khapise phau khara khalu lauko. Marup tine hauba yarakpa kuirabane. Adubu kanamata hek paisa hunarakte. Migi paisa di pibagi matam hendoragle. Basanta gi ne handak pige dauri basina. Angang do laklaga karino waina haidoise. Aise tokna wa daurida. Iche Fajabi agi paisa do lawba yaradra? Haima, Basanta, nang lairo. Nang lakpaga amata khanghaudre ise di. Kokse samandana. Kaidawrage iche? Ho marup to phangnakhraga amata hunaraktre. Adugine. Iche na matha sadana lairamisi. Aduda khangde iche. Aidi marup to watlinghaidagi hunjabani. Aduna aigidi pidaba yaroi. Iche na ngamni na hauriba marup natra. Iche na ngamna pigadabani. Hoine aishu ngamni na marup to haurure. Ado kana amata hunaraktre. Sidabu ay kaidaw haibano. Nangne ngaiba matam kharaga ngairo. Ai numini ni matam thari sini iche. Sigi manungda pidaba sunga yaroi. Pare, ay pau hairage nangonda. Hello, Basanta? Kai haige iche? Oh, nangi marup paisado lau lao haige tawbani. Aise yumdadi leite. Lapro talao. Adugane nangi paisado lauro. Hoi, pare iche. Ai haujumak laknaba tawrage. Numit kase khara thuna takhradi phadawni. Aina khaliba ninglibase thunganaba. Iche, kaigino nungna wairam sidabu marup paisa pigenabu asuk lapkhra mafamsida kaurisiba. Yada tawrini ne. Aishu ne swaidagi paisa khara lokhalini. Pare iche, adudi paisa do pirao. Ai chatlage. Basanta, nangi paisado sugadaba lupa 2,000 khata ngaire. Asidagi khara haigalagane. Imanabi amagi mayumda sanggadabane. Adugane mangondagi paisado lauraga pulap pirage. Nanga mukta changminarusiba. Hoi iche, chalis lao. Mamsu mamjalak tore tawri iche. Basanta, nang thongan sida ngairamuko. Ayamukta changukige. Hoi iche, kyam kuina ngaidano khangde ngasaidagi. Aidi paisa gado makutta paira lairaboi ningure. Basanta, chalas lao yumda. Imanabido leiramdre. Nangi aina pigadaba paisado lupa 2,000 wale. Yumdane leihubane. Aingonda sudraba. Iche nang sidi bako nakutta lairaga paira pige habsu nate. Hajpun gang waram suda amadong chang. Numichu tasla itawrisi. Basanta, nang mukharak na thogay dorage gari do. Pung sisu ayori. Pung 7:30 tasla emi. Hoi iche, lam lapa sida tawine. Lambi nang khara nungaitaba ne. As kaino khangde. Pung sina maroma 7:30 tasla. Basanta, isi di yumda changba nga maroibo.
Kayong iche na haiduba? ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯌꯨꯝ ꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯅꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯅꯤ Kay wano de che, matu natai jada wani da. ꯑꯩꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯖꯅꯤ ꯂꯥꯎꯔꯒꯦ ꯂꯥꯎꯔꯒꯦ As iche nang sidi ba ko. Aibu lesabi ari binangbu chen tari ba. ꯕꯁꯟꯇꯥ ꯁꯥꯎꯔꯅꯨꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯂꯝꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯣꯛꯑꯁꯤ Fare, aduna du oikre che. Aigi marup paisa du kamai tawwa. ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯆꯦꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣꯛꯅꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ Ha,